Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 26 tarík Februari 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé beci zoruri decóitta báiyaindóttu báfon sa, keéngorí decót zai fariyum, foriyar dec keéngorí sáriyum. Juwani umóror mazé báfa no za, gurayi umóroto báfa no za. Bura hále beci zettót osolo ói zagói, átottú thiañ yó zagói, zefó fazi ói zagói, ham horosottú yó át dui zagói, é sulat úda decólla fet fure de. Kissú kermos faiyum falla ikká gile, en hoiyóre. Hé ottor mazé eçé beçi fuain beggún tákoi uggúa ói zagói, nizor izzot zagói, nizor zefor thiañ yó no táke. Hé sulat mazé decólla turamura fet fure. Baki zeto juwaniye than de, eto rongin mullukor mazé táibolla mone hoó, nizor decót totally zaito mone no hoó, héçe ki zool. Dec banaiyóre bocobac gorí, hoóñtte zindigi gorí, lamba cura goríyum, yián aró bezar aiyé taratte. Odin monot uçé beci, hondin, hono insáfor mukot forile, zodi se adá adá bec kom goille, tui e decóitta no, tui etolla bisar no foódde. En zedin enilla hoó, hédin monot uçé beci. Warna ar honókkan muckilotor mazé doromoró bazile, hédin monot uçé, óho, añáttu ekkán dec óito, tóile añí kiccú ekkán. Aijja añár decór mazé añáre einlla no goittó. Etolla hoóidde báiyain, foriyar dec sáro, nizor decót talac goró, yián beci zoruri hotá. Aijja hoódde e bagi hoódde híbaye. E bagi hoódde híbaye ki hoósso? Bangladecór loiyóre át baraibó. Ítara Cainar loiyóre already át goijjá asé. Tara Bangladec loiyóre taalukat goríbo. En hoór. Te taalukat goríbo en hoóde yián buzá foribó de, taalukat ói zaigói baade goré de, hotá iín neela de. Añára Bangalor loiyóre taalukat goríyum. Cainar loiyóre hítara bosóre 3 million, 4 million dollar lor business goré. 3-4 million dollar business goré, ítara ítarattú fouti thiañ táiyore saman suman lode de. Fouti thiañ tái. Kiyá? Sistemore banaiyore muúmikká logiyé en hoitó saá dua. Háleke uitará sistem itaráre fargarái diyé de. Fottí uggúa kutwat uitarár itará estemal goré de iín Borma sorkaror. Ítarar gín itará estemal gorí, itaráttu hóroccá hóroccá gom lage. Añára dec átot aái giyói, dec fai giyói goi, añárar sorkar soler, añárar hókum soler, itaráttu hóroccá hóroccá gom lage. Híin uite na hoi fare de. Zibá tuamra nai, bocók tuamra nai, hoódde tuamra nai, ena hoi fare de. Iíne ki zane? To itará sob somoi ki hoó? Añárar dec ói giyói, añárar hókum soler de. Hás gorí Busidong, Rasidong, Aikkaf, Cokto, Fatterkilla, Mamra, e sair fañs elaka iínor mazé fatala utala musolman táke. Kissút ká bec táke, ar kissúr mazé fuan fuan táke, kissút kom táke. Elaka iínor mazé tará ósuk gorér. Taráre mouka diyé, híinor mazé kiyá diya foijjé dé, mouka kiyá diyé dé. Añára dekí fán, Ruáingaye deké fán gorá foredde, dekáwa gorá foredde. Ósuk goredde yián. Toi añárar ziín hodún independent news asé, independent news híinor mazé, ítara ósuk goredde yián haze baze sóong gorí hoibó ítara. Moge ósuk goredde yián. Uán hoibá taráttu akkuári nai kiyá, iín independent news, híanor mazé ó bec kom óile taráttu jonnotot zaite muckil ói zaibi. Etella. Uitará zodi hoó, eçé añárar hókumot ói giyói en hoilé, ítarattú ítarar yían mani za foribó. Hétolla ítara yían hoó de. Añára nohói hotá iín, añárattú zorurot nobone. Nosailé nosógoi. Hozone soór ente enguriyóre. Tóile añáráre dahá foredde Mogor hókumot, Mogor átot aigiyói de yían. Hétolla bóliyóre añáráre zettót dahá forer, añáráre dahá foredde óile baki ki óit fare? Yían buzó gom gorí. Bangladec loiyóre át goródde yíanor mazé ki óit fare? Añára yó zodi mani zargói dóile, tará Cainar loiyóre yó zuit gorí, zuitot asé dóile, Borma sorkare zodi taráre Cainar loi át gorí diyé dé zuitot asé dóile, tará Bangladec loiyóre yó zuit gorí zuitot zuit folai farer dóile, o matáttu edde e matáttu saiyor muk baindé fán noóibo né, Rohingya báiyain? O matáttu edde e matáttu saiyor muk baindé fán noóibo né? Fotorot mazé, fotorottú góliyoré saiyor bútore zeto kélaiba kélo, dóitte ahásan óibo tuáñráre. Tuáñráre dóitte ahásan óibo. Hétallai ónora yíanoré keéngorí goríyum hoódde cis ibáre kélai fara foribó. Eçé fóñti Rohingya yó Mogót zat diyé dé hodún, noiya Rohingya, Mog boni giyói dé hodún, héndilla hodún asé yá. Ítara ó ítarar fóñti kélar ki ki gorá foribó dé ítararé dahái der, NUG ola ókkolóre. Toi iínorttí kélaiyóre basi uçíte foóila cúrot Allaré razi gorá foribó. Cúrot mazé Allaré razi gorá foribó. Dusára, tuáñrattú nize bazé mehénnot gorá foribó. Keéngorí point yíanoré añára dase basaiyóre mumikká loi zai fariyum de yían. Añárar nam de international field or mazé beci market faiyé. Rohingya nam yían ze dóijje híte tuáñgor. Rohingya nam yían ze Facebook ot bogairar mazé ikká tikká leikké íte zomidar. Íte foicá hamaiyóre bout dure foóñiccói. Rohingyattí ze honó zone report loiyé, e reporter híba óddo bout ijjot bari giyói. Ze honó uggúa channel e Rohingya koumottí interview loiyé, híbar ijjot bout, demand bout uore uçí giyói. Kiyólla? Nam international field or mazé añáráttu mozbut de hétalla. Hétalla. Te en hoilé híyanor uore dhon-dhonor mazé maincóttu bicí laf. Lekin añáráttu gunári ódde. Ítarar laf ítara gorí féler, zará laf gorí fare, hítara business ore moitto node honódin, yián buzí faro. Zará laf gorí fare, hítara business ore moitto node honódin, moitto nodibó. Laf gorí farer dóile. Tuñí mace mace hammam fura gilé goi, mace mace beton no foór né tuñí. Mace mace tuáñlla fucá uwá góler né. Étalla ítarattú business furaitó doonnán tarár hísafor mazé no. Añárár hísafor mazé business furai felonnán keéngorí furaiyúm yían zorurot de. Héçe bútore Bormáiyó añáráre furai felaibó. Business furai felaibó de, añáráre furai felaibó de, añáráre furai baade furaibó de. Mogó baáror gíne furaito nodibó. Bormá Moge añárar zan loiyóre furaibó, baáror gíne añárar zan basaiyóre furaibó, salu rakíbo. Lekin añáráttu duniyónoré kélai zaniyóre, mumikká zaiyóre, añárár dec, añára keéngorí, añárár nizor nenge dhoa lengoré keéngoríyoré dase uormikká tulíyum, añárár koumi culture oré keéngorí uormikká aníyum, yían añáráttu bafon sade. Húnikiyé 500 thiañ dile ítar uzu hoón, 200 thiañ dile uitar uzu hoón, 1000 thiañ dile uitar uzu hoón, ar 2000 thiañ dile Cah Miyar uzu hoón, ítalla buliyóre uitaré maitto zoón. Bout maincé deikkó dóibo, Cah Miyar video ekkán giyar mazé duñredde. Lenda funda beçi uggúa loiyóre. Bout zonte, bura manúic bicí issá de WhatsApp wagairar mazé decór hóbor olla fori táikke de beggín, 60-or uore, 60-or uore, 50-or uore umor. Te en hoilé Cah Miyar video yíanoré bout zone kúci gorí felaiyé de, dil kúci gorí felaiyé de, héndilla uddú óit fare. Tetalla cis hínottú baso hétob. Ecob mocákel, muckilat, zase imanor uore nuksan goré de héto, ecob hotábattára, muckilor hotábattára ziín asé, hínottú baso, keéngorí foriyar dec sáriba, nizor decót zai faribá, hínolla kucíc goró. Bangladecór loiyóre ziyán Bormar Moge dase taalukat goríbo enkor, yíanoré totally, totally ki boitta, kiyá, hítara zodi Arkan yíanoré Mog musolmanoré dáfaiyóre zodi lain gorí faredde óile, hítara Arkanoré félai, duniyan Bandorban óite Arkan óite duniyan ták goríyoré guñça Bangladecór uore hámla goríbo de endilla ekkán zu asé. Taráttu agelóta hísab. Ítara nize baze yó hoódde ki Ramur mazé añárar Maha Bendula, Bocó, Falana, Dosana, ín beggún Ramur mazé tákille, Ramu hoóde yían Arkanor zobin. Ítara nize baze hoó. Kiyá Bormar kitabor mazé dui kelasot, tin kelasot ek eza leikká asé. Ramu hoó de híyanor mazé Maha Bendular gáñthi accíl de dhoóñr. Ín Bormar kitab ókkolor mazé leikká asé. Toi Arkanot Mog ziín asé, híine saádde ki, híyanoré azad goríbolla. Ramu hoó de yían, Bandorbon hoó de yían, tá agolóta ítara sira tíkra ekkán zaga faiya. Óine, toi Ramu hoó de cis yían azad gorá forer, ítarar namot okule dhairek farai zagói forer. Ítarar mehénnot héçe Mog ókkol. Ei cissán Bangalor sorkarore furafuri zanai dibar beci zorurot óiye. Cátga guñça Arkanor bútore iín Bormar kitab ókkolor mazé leikká asé de. Toi hé andase zodi tará ham goródde óile híyanor mazé Bangalolla age fice zaiyóre, Rohingya zodi mazottí thek no tákedde óile age fice zaiyóre Bangal decólla muckil asé de. Hétolla tará sorkarore zanai doonnán beci zorurot. Ramur babote Bormar dui kelasor memezar mazé ki asé, tammayor mazé ki asé, tin kelasot ki asé, sair kelasot ki asé, híin endilla endilla leikká aiya ítara fottín foredde. Eddin ne eddin tuáñra decóre nuksan goríboi manúic iíne. Hétolla hítarar dhoóñr zane de maincóre, sine de maincóre loi zaiyóre, cis iín daháiyóre, toskara goríyóre de asé, dahónnan beci zorurot. Muúmikká tarálla faida ófan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.